Evet arkadaşlar, bugün kedileri sıralıyoruz. Bu tamamen 2 olmalıdır. Bu kedi ise tamam 3 olma. 3. İyi bir sıralama oluyor. Bu 1 arkadaşlar, 1. Yine bir tanesi. Bu arkadaşlar favorim değil, 7. Bu 5 olabilir. Bu kedi ise tamam 6 olabilir. Çok iyi sıralama gidiyor. Bu 4 olabilir. Bu da 8 olabilir. Bu da favorimdir. Bu da 9. Arkadaşlar çok iyi sıralama oldu değil mi? Yorumlarınızda fikirlerinizi yazın.